Honda yang selalu setia Honda ya, alhamdulillah mendarat dengan selamat. Gaspol lebang gas nabool. Yoho yoho, gaspol, bebek, ayo bebek, gaspol bebek. Lekoi merumoy bersama bebek standar wani barbar, bebek standar wani barbar, asolali, asolali. Gaspol, gaspol, gaspol. Ya, ngabalokok, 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 ngabalokok. Jelas, ayah korban selanjutnya itu tadi GL Pro, Tiger. Nah, iya urut jelema iya guys, kamari iya guys, membuat luka. Jadi ayah anu nurutan. Wow, woi, tolong. Aduh sayang, awas, jangan sampai rungkad. Celap, dievakuasi dulu, celap, evakuasi celap. Yuk, gaspol, awas, setlap, gaspol, kenyang guys, kenyang guys. Ya berusaha guys, gas. Ya mencoba kembali bebek standar. Wow, didorong weh. Wow. Tahan, kenyang tahan. Karbon sampai karungkad gitu guys. Kalau di jarawan, aduh, ampun Juned rungkad euy. Ya ngokoy. Nya caing. Wah, caing kecoplok karbona tuh. Tuh. Guys, dulu rungkad karbo guys. Ipu. Ada jaka. Gaspol jaka. Lekoi meromoykan jaka. Asik. Ada. Iya gaya sokul guys. Denyatnya Jaka. Jangan panik Jaka, bikin enjoy aja ya Jaka ya. Tuh. Jadi hidup itu dinikmatin, jangan dihianatin guys. Ya berusaha gotong royong, bahu membahu walau tak senikmat ge. Ayo Jaka, berusaha Jaka, gaspol Jaka. Jaka mendarat dengan bahagia. Ayo berusaha Jaka. Setlap. Ya, setlap. Gimana? Gisel bikin rewel. Joki anu rewel cina guys. Motor mah semangat guys. Gaskeun. Gaskeun Om. Ya, nerekel montel. Ya. Aduh, sengaja guys. Kekerem guys. Iya, madodep. Ya bahu membahu guys. Bahu membahu. Walau rasanya tak senikmat gehu. Gaspol kan. Yuk, gaspol, makan langsung. Yuk.
Oh, kenapa ini guys, repo. Karisma kangen Rendo setengah mati. Wow. Gaskan Karisma. Wow. Woi. Balakok, borobo. Ya, bebek modif, asik. Wow. Asik. Wow. Repo, bebek modif. Legenda. Yo, legenda. Gaspol legenda. Gaspol legenda.